Inom ka gamot, ha? Inom ka gamot, ha? Ha, baby, inom ka gamot, ha? Inom ka gamot po, ah. Oh, isa pa. Yeah, sarap. Nga. Tap, tap, tap. Tap, tap, tap. Opo. Yummy gamot, ah. Uy, sarap. Sarap gamot, ah. Isa pa. Yung isa pa, dali. Ayun pa isa, oh. May isa pa, oh. Sarap. Yay! Ahem. Ahem. Ahem po. Ahem. Wala. Wala si Kam. No. Ano? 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 Hello? Ano? Ano yan? Papakargay. Papakargay yan eh, oh. Papakarga, diba? Usap-usap tayo. Sagot-sagot din ikaw. Sarap, no? Sarap yun, di ba? Ayan na, tingin. Sarap pala yun eh. Ano? Nakatingin eh. Opo. Opo. Sagot nga, sagot. Usap-usap din pag may time, di ba? Huwag puro hiyak. Hindi umiiyak yung baby nito, hindi. Hindi yan umiiyak yung baby niyan, hindi. Bait yan eh, no? Bait. Bait ikaw. Sumasagot ikaw, di ba, pag pinakausap? Sumasagot. Tulis-tulis mo. So, opo. Huni-huni. Huni-huni, no? Gusto karga. Gusto mo karga. Ano, gusto karga. Ano, gusto karga. Ano, oo. Kakargahin ikaw. Yun ang gusto mo. Diba gusto mo karga? Galing-galing man. Sumasagot yan eh. Sumasagot yan eh. Paus pala ang baby. Sumasagot ikaw, diba? Oo. Sarap ngiti yan eh pag sumasagot eh. Mulo-mulo kong butas ng ilong. Tulis-tulis ka mo. Tulis-tulis yan eh. Hindi malaman ko na nung gawin sa bibig niya. Ngiwi-ngiwi. Ganyan-ganyan. Pausi! Ano, baby, di marinig yung sagot eh. Ganon yan pag kinausap eh. Hindi malaman kung anong tulis eh.